Chúng đều xuống bóng bóng xa xa nửa sát nạn tìm bảo vốn tiếng ớ và có một căn thân ả riêng chi vẹn vật chìa. Chúc cho mùi nhạc rưu công sập thả rí chìa rưu bóng riêng chi vẹn vật chìa này vì chìa lại bình xí xa vạt không cảm vị thí xa la riêng chìm nón thầm mây. Ngay nay chúc cho mùi nhạc rưu nơi video trong cao xâm rạp cảm vị thí sập xa một chìa chi vẹn vật chìa nạn tìm bảo vốn. Và dưới nạc cư video này cư nâng dây ổng bì còn vọt đây nâng sri ổ. จ้ะให้จมพวกคลำซามวันนี้คือจะคลำซาจังกรานในเมเรนติปีกาบอมโปปะท่าในจมพวกติปรับท่านนี้คือจีมิติการในเนี่ยครูหนึ่งบังฮันปุยเยอร์หนึ่งน้องวิดโอคลิปวันนี้คือมินบอยจำหน่อยสำคัญคือติงมวยคือเนี่ยครูหนึ่งบังฮันยังปีกล่องเบาใดที่ปีเนี่ยครูหนึ่งบังฮันยังปีสตรีออสนั่งติบใบเนี่ยครูหนึ่งบังฮันยังปีสำนัวจำลายจ้ะเจ้าเนี่ยครูหนึ่งซัวสำนัวปุยเยอร์ให้ปุยเยอร์มีโจรุนชลายกันอ่ะนี่จมูกเนี่ยครูนะจ้ะ โดยนี้คราปีปุยยืนตุสนาในวิดีโอคลิปมินิจ๊อบเนี่ยครูสังเคิมท้าปุยยืนหนึ่งไอเรียบรอบของปีกล่องเบาใดนั่งอัจฉริยะในกล่องเบาใดจะเลอะมนุษย์ศาสตร์โลกเฉียดจ้ะก่อนโลกเชียปุยยืนหนึ่งบานศึกษาสัญญาท่าต้าอ๋อจะหนุนใบนั่งมินิเกคลาจ้ะยังเตยต้องอ้อมเนี่ยจะมวยนั่งไปกับแกสันจ้ะ การปีวิดีโอมดปุยยืนมินจำไม่เนี่ยครูบานตาปีกับแกมวยอ้อยปุยยืนนั้นมินปีสำนัวจ้าปุยยืนมินบานจะใส่โจมหงสิบเพอจ้าให้มินบานโยตะเกิดได้หรือเตะจ้าบ้านซึ่งจะอัดบานจะใส่สำคัญคือบานโยตะเกิดได้หรืออัดจ้าเนี่ยครูบานซัวท้าซัวทำไมเต๋อเจ้าเนี่ยครูบานซัวท้า ตาปอมมีวิธีสร้างนาคลาดดอกใบโชว์ร่วมโครงการสินซ้อมสมใจตึกปราปราโชว์เรียบร้อยบ้านปรามจนหนดตายืนมีบ้านเกิดได้อ้อนให้มีบ้านจะใส่โชว์สุดเพิกได้อ้อนจ้ะนั่งสำรวจที่ปีเนี่ยครูบ้านซัวท้าตึกได้ยืนเคลื่อนท่าทลาหล่อมีในท่ามีสวัสดิภาพต้องการพักได้หรือเตะบางเมียนหาดไว้บ้านเหมือนเมียนหาดเอาไว้จ้ะ นี่คือเจียจำหลายตรูตรูได้เนี่ยครูบานบองฮานยืนคลาคลานะประห้าเจียปุยยืนอาจมีจำหลายข้อปีเนี่ยครูปนตายนี่กรอนแต่เจียจำหน่อยโกเลยเนี่ยครูบองฮานประปุยยืนเตะจ้ะจังดอกใบโชว์รวมโครงการสันซ้อมสนใจตึกปราปราคือยืนอาจปราปราตึกหลังเวงอุติหอโดยเจียตึกเหลียงจ้านตกโยตะสลายบรรลัยไอจิตดามจ้ะหรือก็ตึกเบากระอายังตกโยตะสลายบรรลัยไอจิตดามนะจ้ะ ห้าจมพัวจมหน่อยตีปีคือสมโนตีปีนะตึกนายยืนเคยทาทลาหล่อมันมิ้นในทามีสวัสดิภาพขนมกาพักหนุ่เตะปลุกเนี่ยเงี่ยมังกรุคละอาจเนื้อขนมตึกนุ่งจ้ะมายางเตียดสารเทศกินมีโปคละขมิ้นขลันขมิ้นโปแต่อาจมังกรจีปัญหาทนทงเปย์ยืนบ่อหรือผกเต๋อจ้ะจังตลอดมาไว้ตึกนายยืนเคยทาทลาหล่อมันประกอบท้ามีสวัสดิภาพขนมกา ยามหนึ่งเต็มจังส่งประกอบทางตึกได้ยืนย้ำคือวิมินสวัสดิ์เพียบมินกลุ่นเพียบพนงกาปราปราไปได้ยืนย้ำเต้คือถั่วยืนมันปะปอดปัญหาสกปรกติดต่อยืนนะจ้ะจางเจ้าเนี่ยครูมินจำหลายปนังสำหรับไปกับแก้จมพัวสมโนติมัวยืนอาจมินเรียบร้อยจนหนดชราอันเตียนคอปีเนี่ยครูให้อัดไอ ดาวดับนายยืนบานโจรวมพนงกาช่วยสนสมใจตึกนังปราปราตึกหลังเว้นคือ มีในทายยืมบานรวมจำนายโครงการกัดบรรทอยการปราปราตึกหลักเชียร์เชียร์จ้ะแล้วยังเติมมีแต่การบอกยืมตีมวยแต่หมดดองเต้คือในยังปีก่อนบอกใดจ้ะเจ้าก่อนบอกใดเชียร์ว่าต้องมีระบบสาธิตโปโจตึกน้องใดใจจะหลับมาเว้นในเป็ดแต่มีว่าต้องมีระบบสาธิตโปโจตึกน้องใดหรือก่อนเติมในเหลือใดคือเกี่ยวกับทางก่อนบอกใดจ้ะให้ สาธิตสำนอเรื่องได้เตรียมบ้านบองชาวแต่เลือดใดนั่นคือยังให้ทาสำรามนะจ้ะให้สำรามสำรามยังใบเตยสำรามนั่งกะสำนอคือชีปัญหาดอกทมุยเช็ดไส้เนื้อขนมปังเตยกำมือเชี่ยวปัญหาสำรามนั่นคือยืมมันจูบรองไงจ้ะเตยนาก็เคยสำรามเตยนาก็เคยสำรามได้จ้ะปัญหาสำรามนั่งกะสำนอคือชีตุ่มหัวคอเตยดอกบ่อปังเชี่ยวปวดรัดกรุบกรุบจ้ะปุยยืมมีนกระตับปะไก่ขนมกาถ้วยอย่างนั้นไอ้กัดบันทอย สำรามนั่งกะสำนอนนี้เนี่ยนึกน้องนึกน้องปฏิเสธดอกบ๊วยยืนจ้ะโดยรูปเพียบได้เนี่ยครูบ้านบางฮันนี่จ้ะยังเคยทาสำรามเตอร์บ้านบ๊วยบองเจ้าจ้ะไปคลั่งเตอร์กันหลายตามเหมือนกูบ๊วยบองเต้ยังทั่วเอากันหลายนั่นคือปูไปเดือดตาสำรามจังกันน้ำมีสำรามชิ้นคือทั่วเอากันหลายนั่นคือมันเหมือนจิตตีดากลัวช่องเตอร์ดาเลงเตอร์ตะกันกันหลายนั่นเตะจ้ะจังโดยรูปเพียบได้เนี่ยครูบ้านบางฮันนี่จ้ะสำราม ยังได้นำดอกนั่นคือเตรียมบ้านมาโปรไลเดซาตายมีนสำรามจราอันเตอร์หลายนั้นนะจ้ะ
Chà, xâm rám cứ chiếc bánh hà để thông mày. Bên ta ở vậy để căn để chiếc bánh hà nó cứ cao rồi còn lại tốc đã xâm rám chẳng nốt vô dàng ná cứ mình ôi bác bó tật đó sau cấp hiệp mà nốt sạc nâng bà để thàn. Dân dân miên bánh hà xâm rám ấy. Hai mươi tiện nó cứ bánh hà tì tăng để chạy xâm rám nhưng trời bà có tha tì tăng để dân chạy xâm rám nó cứ viên nơi chẳng ai bị trở lại tì bà chôn chốn hai viên mình bác bó tật đó sau cấp hiệp mà nốt sạc. Chà, nâng rộ chiệt đã nơi tì nổ. Chà, cháu xa thịt bố là trời bằng một bác nâng hô cho tôi không đầy. Mình đây thả mệt, mình đây thả nơi bê đá xa xa nó xa rây riêng nắng. Mình đây lượt đầy bằng tay nơi bê đá viết trời bằng một bác viết nâng hô cho tôi không hô cho tôi không đầy. Rứ cỏ, xa xa nó xa rây riêng môi trường luôn đã chia xa thịt đã ai rồi lý không đầy ba nó đã thua ở đầy nắng cứ bạch bóng nó chi chiết. Chẳng vì ai rồi lý cho tôi không đầy nó bê đá viết rồi lý cho tôi không đầy cứ thua ở miếng cỏng bọt đầy vậy. Hai xa thịt kim mi tăng nút phía chán hô cho tôi không tất đà dương bà chà nơi bê đá viết hô cho tôi không đầy hai viết có bằng to hô tứ cho không tất tiếp là xanh bạc đầy nút nơi chật đọc bón bọc hộp tật chà. Chẳng cả bằng bột đấy còn non trở cả bằng bột tật phòng đài. Sầm nọ môi trường nón chia sầm nọ một bài bàn chà sầm nọ là những bọc bóng cho tới lượt đây nữa sầm nọ môi trường nón cứ chia sầm nọ để ai một bài bát đôi chỉ à hà chà hà cứ sầm rạp mình nấu sạt nhà mấy trắng nữa chà lim muội chà lim muội sạt lim chà sầm nọ được một chia đôi chỉ mình lái play chơi để dương nhà mặt o trắng trợ bàn bọc bóng cho tới lượt đây trắng tờ chà cọt đà chà nên về để dương pra cọt đà tới dương vô cái đá nó tự bỏ chào lại chân chân à ha liền mua sa sầm nói được chiếc cái đá nó cứ tự bạn bỏ bóng chào tới không tới lượt đây và xem bà dương mình bỏ bóng vì là sù bùa chẳng hết nha chân sầm nói tiếng ăn nước sau tay chia sầm nói đang một bài bàn ai sầm nói mới tiếp chia sầm nói một bài mình bàn đôi chi ở bài cài rồi chà đôi chi đọc tập xem vì thôi bị cài rồi chẳng hết nha chà plastic đôi chi thon này dương đạp lại lại chơi xem nhưng khi nơi tám tiếng xa sầm bộ chà thon plastic nặng nam sầm lập sầm lợt chà đọc cũng bóng chùa hay sầm nói tiếng ăn nước cứ chia sắt tay chia sầm nói đang một bài mình bàn để hai bờ sân chỉ dương bóc bóng cho mình phải dắt vì ai sẽ lại chơi được nông lúa cứ thua ở lúa nó cứ miên cá cọ xe phòng đài chứ bờ sân chỉ lúa miên cá cọ xe nó bây giờ mình phiền thì lại máu cứ thua ấy chà thua ấy tập nó cứ mình ai chơi tập bàn lớn thua ở miên cá lịch chuẩn này chẳng hết nè chà chân tiếng sầm nói đang một bài bàn mình được chia hai liền mũ sắt sầm nói được chia nâng sầm nói đang một bài mình bàn mình được chia một bài cái plastic tiếng ăn đấy sắt tay bọn co ở tới chia ba nhà hàng sầm ràm chà nếu không xong tới chúng nó tiếp biết cứ như vậy ông P3R chà và hai chị nhà khá ban vô bị nâng ban score bị nâng bị muốn máu P3R chà chứ P3R cứ miền o cho nó bởi cứ o tí mua cứ reduce chà reduce cứ miền này thà cắt bằng thỏi cắt bằng thỏi nên cứ cắt bằng thỏi ấy kể cứ cắt bằng thỏi bạ đi mán sầm nò chà O tí bí cư reuse, mình này thả pra lãng vệnh. Pra lãng vệnh ấy kể. Nếu cái nông này cứ mình này thả dương vô rộp bóng môi trường luôn. Đà dương bọc bóng cháu nâng dương một pra lãng vệnh ở on là tập hiệp. Chà nâng tí bấy cứ recycle. Chà chắc recycle mình này thả cứ dương chai pra. Cái nông này cứ dương vô xùm rám. Đà dương bọc bóng cháu nâng vô một chai thơ chì rộp bóng ấy mùi tiết. Đà ai pra lãng vệnh bàn chà. Đà ai pra chì vật thổ ấy xem bàn. Chà, lấy dân tư tầng ốc này cho mũi nâng o tiền bay nâng, chà. Lấy dân tư mơ phí chùm nói tìm mũi chạy tôn nâng o tìm mũi cứ ca cắt bằng thoi bạc rằm màn xùm nó. Ta dân ai chui cắt bằng thoi bạc rằm màn xùm nó đòi được biểu ích là tử. Chà, nhưng khơi tha dân ai cắt bằng thoi ca pra plastic. Chà, miên tùm lốp tớp xa vô cần trọ. Chà, dân ai mơ tần lơ tùm lốp bó phí dân luôn ai đi cọc ba mạng dân này có tớp xa nè. Ta còn mình được lộp dù cái trò tờ ớt rư có quật tận đầy thực tế hay màu vẫn cứ chọc cho mũi nâng bà lại mùi mốc thông plastic mùi rư có trầy mùi thông plastic mùi rư có đặt bà lại phải chơi mùi thông plastic mùi rư có dù cái trò chả bà xưng bà quật mình toàn bà mình được lộp dù cái trò tế của ta lực tức chất quật ai mình tùm lộp dù cái trò chả hay bụi dương thằng ốc này còn chân là nơi bè để dương tớp xa cứ dương mình tùm lộp dù cái trò ná cũng phải khám ai kể chả ca là dương dù cái trò tớp xa cứ dương mang châu ruông chùm náy thông ca cắt bằng thoi bạc để mang xâm nó lầy ca là dương ăn dù cái trò tớ bè để dương tùm lộp màu vinh dương năng mình thông là xe chỗ bà lại năng này dân thua áo ý cầm ná được bao sầm nó lắm cứ cầm ná được bao sầm rám lắm cứ càng làng chà chân xô miên từ lốp vô cái trọ tới từ xà chà tí ho đôi chia cái nông rụp nghĩa chà dương không ai dương cứ miên cái trọ thơ bì
thảo tất na chả dương ai vô cột trọn nâng vô tập xa tới về đã dương đã đọc xa cứ dương đã ván đã phải lại đã ấy dương mình trực cá trong phải tới vậy dương đã phải lại đã sạch ấy nước non nâng tại mà đòn chả chẳng cứ dương tự đi chán cứ dương mà luôn chẳng ngại không ca cặt mình thói nữa plastic vậy chả dương ai thua ấy bán tiền cứ dương ai chả công chia dương pra thong plastic được cột chùa về cái là cứ nó về đã chia viên pra thong plastic được cột chùa bán ở xong chưa viên prá dương ai prá chưa cần đá trên đuôi vân như chẳng hạn na chả hay đôi chi nơi con đường ruộng này nè cụ bàn bằng hai pì bằng kỳ chả ruộng phì bằng kỳ này chứ ở nè cụ đọt xong trên pì cái sai con sinh phì đá chả ruộng phì bằng kỳ này cứ dương ai vô bằng kỳ vô từ sai đây sai ấy chẳng hạn na chưa viên dương prá bằng kỳ đã thưa bị cho vô từ sai đây sai ấy chả chẳng dương ai prá được bao dương miền đã được đôi chi cái trái này chả cái trái này cứ dương ai đạp lại phải chờ bàn chẳng xong lực tập chặt chả bộ dương tầng óc này ruộng tiền nè cứ prá nữ robot đã ai bằng bài bằng chả nè, sầm rám nè, bớt sân chi đời sao tạm biệt bằng chi robot được chi anh chăng, nước bên đã dùng chụp ra các cứ vi ai nâng bằng bài bằng chả vì kho bị thong plastic ấy chăng, chả kho bị chuỗi, nhưng ai cắt mình thôi, bạn đừng mang sầm nó đôi mình tiệt tử, chả cứ mình pra một tô rồi được vô cả này mình chạm bạch bớt sân chỉ dùng trời ca tới ti tăng nam mũi chật hai dương cầm lặng quanh dương ai đa từ bán dương cua tại đa ở từ rồi còn chi còn từ đó cũng pra nữa cường dương xem xem đi chi một tô rồi còn được dương đi chân từ chà bờ sân chi mình chăm bắt xong cùng pra hai mình bằng mà xin trở trẻ chào chà bờ sân dương ăn nữ non kia hoang dương từ bằng mà xin trở trẻ chào thử ấy rồi còn còn hai chẳng hết na chà công áo bằng mà xin trở trẻ rồi còn còn hai cho bờ sân chỉ dương mình pra về hai xong công mấy cái công pra akisini đói đã ở bây giờ cha từ nè ba phần chào lên chân từ cha đang ăn nước sốt tái chia ca pra akisini đói ở bây giờ chạy hai xong công ba tập chào cha tí hon nơi bên này dựng đồ thắm mây nhỏ cha nơi bên này dựng đồ thắm mây chứ nơi lại là bôi dương miền bằng hồ tập nơi lại là bôi dương mình miền bằng hồ tập ấy chân dương cùng hai ba tập nâng chào chà bên đó thông minh và đá bạc tận chào và đá chân thua ở khát tất à chà hai mươi tiết bên là dân liên đai nước bên là dân liên đai hai ở dân pra các ba rô mình nè làm bên bạc tận liên đai ở nước bên là dân liên đai hai xuống bên là chợt cầm ai nó hô tọt tọt ấy chẳng hết chà chân tận ấy nó cứ sập tay chia sẻ làm hiệp đã thua ai ở dân chặt chi tất cả pra hai chân xôm cầm ai bạc tận chào chà hai còn miên cả ta xin chị đại dương ai chô luôn nông ca cắt mình thôi bạn để mà sầm nò tiền on đi đá nè chả hai chùm pua o mình tốt này khu sông chọc khnì ta mà đòn tới cứ o chùm mũi nâng reuse nâng recycle cái nhà cứ ca prapra làm với nâng ca chnai prapra chả dương miên ca prapra chỉ thưa mấy rư ca chnai sầm nò chỉ cả ta mũi cắt mình thôi sầm nò tiền sòng chả dương ai thua dạng mấy tới đồng bây ở châu ruộng nông ca pra nâng chân này xùm nó pra lặng với nhé nè cứ liên ai liên xùm áp đọc tập rư cao tập chà ở bè khá dương tình đọc tập rư ở xong tổ dương tình tập thể chạy xinh xinh đã kì đã bò bó chà rư có đã cao cho đại hình kra hó chân dương ai liên cao cho rư có đọc tập nâng cứ tục thua chỉ cao tục thua chỉ đọc xùm rạp đã tập tới thương ngày cao tiệt chà chúng dương ai prau vi tràn đón dương cặp mình thói bạn mình ăn sầm nọ lại đời dương prau vi lặng vinh chả rồi có ngay prau là tập hiệp chả hay chúng tôi cột đa với dương ai prau cột đa xa chỉ thay mày xong chỉ dương prau cột đa hay là tập hiệp bây giờ dương từ xây ở một tháng cứ xong từ xây một tháng kia thay nó bên này dương từ xây ở hay cột đa nó còn dương ai vô từ pra xem xem tiệt đài ở tiệt họ thay dương ai ở lụa tà ao ẹt chai tinh cả đám nó vô từ thưa ấy xem tiệt bàn chẳng hết na chả nó cứ chiều tiệt họ mỗi này ca pra còn đa xa gì thưa mày vậy chả hai tiệt tôn năng chuẩn bị một toa tiết cứ thưa chi cũng bỏ chả đôi chi nhưng thưa chi cũng bỏ chả thưa chi cũng bỏ đôi chi cả sầm nó lại ban một pì sạt ba một pì đồ cơ chiết đôi chi bẩn lại phải chờ cả sầm nó lại ban một pì sạt đôi chi lịch mổ sạt trong độ bao tầng ó nó cứ sạt tai treo ai treo ban một bài ban hai dương vô từ ly khi tới bằng cả ban thì chi cũng bỏ chả hai chi cũng bỏ nó cứ dương vô tận đạm đầm nam mà dương đầm đó nó thua ói đầm nam nó đo lụt lò chả chi viên dương vô tận bao trào ắt tỷ giáo dương vô bẩn lại phải chờ rồi còn lịch mổ sạt nó vô từ ly thua chi cũng bỏ tốc prapra nữa về cả tiệt chả
dương ai vô sầm nón môi chùm nón tư thua chữ cương tăng lồng óp xem xem tiệt bàn chà hơi dương cả ai vô từ lụa ở chai đài đôi chia rụp hiệp đây là cù bàn bằng hai nít chà chân dương khơi tha cái lại nít cứ cái vô từ dỗ tới chân này từ dỗ tật đại từ dỗ để dương bơ tật nó á chà cái vô tới chân này thua đôi chia riêng sạch bình tiền ở chân từ chà chân nít cứ nè cù thọt nơ nơ kỳ rốm chà nơ cái đi rôm nó cứ xả lá đồn chả cứ quạt vô sầm ram nó cứ vô mà chia thôi chia cường prapra môi trường luôn còn tôi chia cường tăng lầm ó nè chả nên cứ đôi dương khơi rụp hiệp sạm nít cứ chia bình tiền chả để thôi mà pí thì vô tập bỏ dương nằng chả thì vô để dương bớt tập nằng chả chẳng dương ai vô sầm nọ thằng ó nút mà chia thôi chia cường tăng lầm ó xinh xinh bàn chả hai chúng tôi làm sao mới riêng đang dạy âm pi ở còn bọn đây chúng muốn nâng sri ó cứ ban mà đó thì mình chấp nếu cứ chia sẻ đây sẵn khai chả đây này cô ban bằng hai nơi con đồng video clip muốn nhớ cứ dạy âm pi còn bọn đây cả nam mình bọn tụi mình đi xả thiệt bồ châu được con đấy cứ cái hai thằng còn bọn đây vậy hai nơi về đại xả thiệt tận anu rồi lìa châu được con đấy hai vía hồ châu được con đồng tất có thua miến cá bằng bộ tật phẳng đài hai nhà cô có ban dạy âm pi sri ó đấy chả đại ó thì mỗi cứ reduce mình thay dương nông này nít cứ dương cặp bằng thoi nè bạn để mà sầm nó OTP cứ reuse cứ dương prapra lặng quên nằng OTP cứ recycle mình này thay dương snai prapra ở là tập hiệp chả chứ làm sao này khu bàn mình chọn cho này khu sông tập cam sầm núa sầm lại chả này khu mình sầm núa tại mùi thế xua nó không video clip mình nít cứ xua tha ta thôi đừng để khác tập ai cặp bằng thoi bạn để mà sầm nó bàn chứ đọc bây cặp bằng thoi bạn để mà sầm nó cứ dương ác dân ai thuê thì là tử chà cặp mình thói cá prapra plastic chà bà sân chim mình chạm bát sống cũng prapra plastic hay dân anh mình từ lọt từ xa đời dù còn trọ thì trẻ tử ấy chân tử chà mình pra mà tôi đi còn là giống nông cạnh này mình chạm bạch chà chưa viên từ cái lãnh chất dân pra mà tôi đi còn là giống dân ách đa tới cậu bạn chỉ con tới cậu bạn chà dân cặp mình thói cá prapra nơi brain thần nhạc xin xế nè chà đồng bây cùng anh mình chống hát cả nam mình chống hát cũng nên ta một cô chả cho được nông bạc thang bao giờ mình bạc mà xin được trả cháu chả mình pra pra cái gì đợi ở từ giáo chả mà sẽ dừng ở nơi ti tăng đến tết cứ dừng công bạc cẩn hà cháu và thêm cháu đây cứ công bạc chả hai mình bạc tật cháu đây chỉ đảm chả chắc tật ở đây sắp ta chưa cật ta là dừng ai cho luôn tật ở khi nếp nông ca cặp mình thôi nơi bạc đình mãn sống nó chả nữ lưu phục hành đây được bao giờ nữa chả hai trong bước lâm xa mê riêng được bao nhiêu đang dự dọc đi còn bọn đấy cho mùi nâng xì ớt tới bằng một chóc ở con trang trong bước ca tạm đàn tốt nhà là video clip được bao nhiêu tăng vị đám ra hụt đã chọc xôm ở con xôm trong liệp liền.